Hello guys, how is your night? How is your night? How are you guys tonight? You know what? Outside it's raining. It's raining. ฝนกำลังตกข้างนอกนะคะ and it's not just only rain. Can you see that? Can you see that from the window? ได้เห็นไหมคะจากหน้าต่างอันนั้น it's also lightning สีแป๊บก็คือว่ามีฟ้าแลบด้วยนะคะ lightning ฟ้าแลบ and also thunderstorm ก็คือว่ามีฟ้าร้องแล้วก็มีพายุด้วยข้างนอกนะคะ tonight it's gonna be a very good sleep for me and also for you guys as well because it's raining outsideนะคะ it's raining outside ก็คือมันฝนตกข้างนอก and it's also thunderstorm and lightning too it's also thunderstorm and lightning too นะคะก็สำหรับคำวันนี้นะคะภาษาอังกฤษวันนี้อย่าลืม thunderstorm ก็คือฟ้าฝนคึกคะนองนะคะก็คือแบบมีพายุด้วย thunderstorm แล้วก็ lightning ฟ้าแลบ and it's raining outside ก็คือฝนมันตกอยู่ในข้างนอกจะบอกใครว่าตอนนี้ฝนตกอยู่ก็บอกว่า it's raining outside I can't get out ฉันไปไหนไม่ได้เลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการนอนในคืนนี้แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะอย่าให้เปียกฝนเดี๋ยวจะไม่สบายบายบาย